АллахӀа боху, субхьанаху ва таӀала, лераме бусалба нах, хьовсийша: «وتقولون بأفواهكم، وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم». АллахӀа боху: аша шайн маттахула дӀаолу, шайна и дика ду, я гӀо ду ца хууш, хууш доцуш долу хӀума дӀаолу аша. «وتحسبونه هينا». Шуна и атта хета, шуна и дай хета и хӀума дӀаалар, шайн багара и дош далийтар. Шуна ма атта хета и хӀума. «والله وهو عند الله عظيم». Амма АллахӀан гергахь доккха ду шуна иза. Ма дийца, шайга бага де а деанарг дӀа ма дийца. ДӀа ма ала. Цкъа хьалха билгалдаккхий бен дӀа ма ала. Ойла яй бен дӀа ма ала.